Rangha da·oba anga angni channel songatamni kattarangona nong agrikitkon dontang ra·changgija rimchaksoa. Mitamrang angko ai ong·najok, mitamrangde ai kujongnoa. Anga songatamni kattarang inggipa YouTube channel inikoa songatamni kattarang Facebook page-o basikoba basikoba changram changram somai man·an salrango, jokan salrango, katta ku·pa nikjaoba, mande ku·sik man·jaoba, gurko jena sapjaoba, rangko dokna man·jaoba, katta ga·kimi wekepna man·jaoba, ku·rang imbikjaoba anga bang·a changon songatam nokatamo galam galchip dakgipa manderangni wekna dapna a·sikgijagipa kattarangko bikotik am·kilami den·kiloti weke dam·e roatgiparangoni a·ka ong·paa. Oe, bang·arangan songatam nokatamkode katta ku·pa aganaoni, ku·rang watetdaoni, gimik daketdaoni, dakarika bewalona gimikkon nirikkoti jiji mingna. Songo nisate mandean wara ine mingna, maba majaba kattarangkoha dakari mingna neglect-de ka·e mingna unaide ka·de ka·chongmotani. Indiba songatam nokatamni kattarangba basikode gamchatskaa. Skango anga ambi akka, ambi titer nina, ambi titerni aganako gisik ra·etkua ronga, ra·bia ronga bia chingnan dike agana. Mande ja·delani kattade, mongma wachingni gamchatana bate gamchatahane, nong ai ra·kujaiha dakonga. Niminanna, oe bia tangba, ianko wekgipa dam·gipa ba skia pora dongja jaksi taparigipa, gimik dakarigipa mande hajokona indakongmaba bia an cherika jotrikako poraiade ong·ja indiba ma·drang maharini ong·baako ganu bau songdongbaakode wakap chisniona chani mesokna man·gipa. Indike daka mande ja·delani kattade skia pora dongako katta nama man·ani mina mingariani ong·ja. Banubade songatam nokatamoba napchipari mande ja·delani katta gamchatarang dongmisiariaha. Nongko ai jaiha songatamko mitamrangde jibisiarong unai ka·na tokburua. Indaken, mija rutkuja bang·a rutkuja bilsisarangni gita, bilsisa nangnangni gita iangjok. Songdamhao mande aksa town jilaoniba maba dake mina iang pae mina biatna skangde chingni songatamko unai ka·na ka·na ama. An·tangko skia pora donga gita dake agane mingna MA pass ka·ako, BA pass ka·a, graduate ong·ararako, master degree dakararako, an·tangni kam dal·ararako dake agane mingna katta ku·pa man·a gita an·tangko dal·a raka dakburuna gonga ia mandea dakbiaria. Indiba ino mitingo bicharao biaba mande tom·a mela saldongao dongpaimina mande ja·delarangni gurujiako nikjok. Io mitinga mande me·ahako, jikgipako, na·a nang·jikko ba·tom misiari ong·noaha ine mina sola nakako bia nikjok. Iade bat budi dongjajok noakon ia ba·tom aronga ninonga ja·man ua suksuk ango sing·ra. Maiko manchaiara ba·tom anenga era dakburua. Ia ba·tom angipako nai hai kujahani no. Oe ui bijaenga ade ui chongmotjaengjok ina dakburua. Ba·tom angipade, indike namramni tariode mande dal·ako bong·bo, chonako bong·bo, janggilo chila olakon ba·tom anide intinna. Indiba iade, iano bichar acharo mande me·asako katta doke guruji mingna, ini solin solin dake agangipa kattade, ianko miksonge aganja. Jekon English katta ba Greek origin-oni ong·bagipa English kattao rhetorical word ine agangen. Ia rhetorical word-ta iade ramram katta ong·ja. Cha songatam nokatamode ia rhetorical word inggiparangkoba, inggipa man·chapgiparangko donmitdakba kattarangni orto miksongao agangiparangba chingade dongaha. Ia ba·toma ninoa muako mancha miksonga, nong nanga okkiha io taletna. Ba·toma ninade ia da·sio agangipa gita janggilo ba·toma mamako miksongja, nangani kriko dingtang dake agana gita man·a. Anga example-ko on·atna gita, mande nokdang ge·sao, bisong nokdango dimichik depanterang, nama namja dakbee on·onga, denggu masu dake on·bionga, jawamang guru jinang dake on·onga, nama namja cha·uiba me·kuiba on·onga, gimikba dakonga, indiba depante dimichikni namgijako bisonga donustapari jawana agangija, bolgija, jawa agane on·ongoba, nang·ni depantekode indike dakaoba dongpani knongbaoha, dongjade bede indakani salode indakacha iang skadi, nena bu·ari mingna joksoka, joksoketna am·a. Chakmisiari. Indiken dimichikgipa saniba me·asako sinonga. Indake mingna phone ka·gita nagreonga, batchaba duramba ioba, batchaba u nang·ni gini nugil ati ioba, u papagar gimikcha. Nang·ni ingni uado agala a·chirangchaba gimikchan wenonga, gimik dakonga, chimiti angaba chochangjong·a. Indakomingna inko jawa nikrikbionga·na aganon. Amikakode, amikani depantiming salrikit indakao jani motorcycle ki·sango iangarara nikrikonga dia. Ninunbaoha indakani salode amikade giljasa ianga keni bu·arimina chakna am·a. Gilja iangaba indakani salode ni bu·ataigen. Indakemina maiba salo jani Robibar attam, Sonibar attamo jani maiba amiting somairangoba isongde jani me·asamingha ruari dokari jani gilja adi iani somaio dongari chamai bon·etako jawa ma·digipa, ma·jonggipa ba mamagipa, adagipa nikbae, ma·gipa pagipana report ka·aiwabaoha amikade indakani salode gilja iangaba. O indakani salode biade angan niktektekaba rosari mingariha dongaronde nina bu·ari chakna am·arigipa. Inde dake dakgiparangkon inde daka. Indakemina depante basakgipa jani cha·ua miko ao achak doke cha·ao jawa amika ong·ni achakko amika ong·de doke cha·anane anga mija kobor man·ongahajok nimina mamagipa, adagipa ong·bo, ma·digipa, ma·jonggipa ba songoni mande jeba report eta ma·gipa pagipana report ete nibo. Indiba baoha amikade indakani salode biade gilja iangde ni bu·arimingna depante demichikni namgijako chaksi taparimina aganankon ba·tomanina. Namgijani kamrangkoba jawa agane on·oba maba dakguba ba·tomarianina indakbakode. Ia indakbako am·eng jolode ba·tomaninai. Nong mitamrang aiong nokba mitamrangde aijongna ini gimin anga ino bang·a bang·ja weketa. Ini gimin anga mitamrangoba bang·a changon dike galam galchip banoba songatam nokatamo napgi sepi donggipa A·chikku kattarang gimangna andildi bakti daka rongjok dakaparangni gimin weke dam·e roatronga. Nong mitamrang knongnok, mitamrang knakujongna, nong knakugijagiparang ong·ode, gital knagiparang ong·ode, angni channel-ko namniko ong·ode like ka·atbo ba nong subscribe ka·kujong·ode subscribe-koba ka·atrimbo dakchak rikchaka gita. Nimna jawa gipin angnaba knae ruruatangna indake aiao galam galchip songatamni kattarang ba basakgipani salangode gamchatahao ia. Iarangkoba an·ching gimetjana hai an·chingba kamko ka·na angaba kam ka·o on·tisa dakchaketna. Iarangkoba ninode jawarangnaba share ka·atrimbo. Indaken anga indaken bang·a changon weket dam·etonga, an·tanginko wekna, weket dam·etanaba, katta ku·pa nikana, gurujina sapana, mande ku·sik man·ana, gurujina saparangko dokna man·ana, indakede ong·jao, ku·rang imbikana, ku·rang ga·kimi gam·etani gimin, jawana kna·tue wekna dam·na sapani gimin, jawa kna·turiri weket dongjok, indakede ong·ja, indiba inko weketachaba, bang·a bang·ja basakobade, muaba gimang namgipa, songatamni kattarangko, jawanaba ba no·ong dimdaknaba on·gila gita ong·naba donganiha, angade weket dam·etongane. Inko anga an·tangko seng·e man·e katta ku·pa nike weket dam·etade ong·ja, ini gimin nongba aichakrimari bojok. Indake minara, da·alde anga iarangko bang·a bang·ja agane, angni katta agananirangkoba ion dontonga. Nong dimdakkon knatimsogipa, nisogipa, dimdakkon donchang ra·changgija, mitel chopeta.